Kadriye yıllar önce böbreğini verdi bana. Karısını sineye çektim dediniz. O zaman tanışıklığınız 30 yıl. Bilmiyorum, saymadım ama biz hiç kopmadık. Sezai, Allah aşkına bu kadın sana böbreğini vermiş. Ne demek bu biliyor musun? Ben bu adam için ölürüm demek. Oğlum gözümün önünde ölüyor. Tolga'ya uygun tek bir böbrek yok. Var. Benim bir şeye cesaret etmem lazım.